à Henri Martineau. Nous attendions des héroïnes qui dormissent sous des troènes, ou tandissent sur des terrasses des lys verts et des branches rousses, et nous aurions chanté leurs lèvres avec leur fièvre dans nos livres, afin, défuntes nos jeunesses, postérité que tu connusses, les traits, les tresses, les détresses atroces de ces béatrices. Où sont-elles, ces grandes âmes? Où sont-elles? Tu le présumes? Elles sont dans l'azur étrange, où le rêve des hommes plonge, et déroule dans les délices, et parmi les musiques lasses, la semaine des 3 dimanches, comme les feuilles dont tu jonches, le gravier bleu sous les platanes, automne aux roses incertaines. L'espoir s'abolit des triomphes que nous rêvâmes sur ces nymphes. Mais ceux-là que nous rencontrâmes et qui fleurirent nos trirèmes prononcèrent des mots sublimes pour dénouer les grands problèmes. Elles eurent la voix des flûtes pour discourir de leurs voilettes et prirent des pauses lointaines pour disserter de leurs bottines. La passion, nous la connûmes, en voyant le fond de nos âmes. Les leurs étaient pleines de brume, mais de ces belles nous apprîmes. Avec la ruse des sourires, le prix des gants et des fourrures. En vain, nous battions les cymbales, en les chantant. Et pour ces belles, qui dédaignaient les orthographes, pourquoi composions-nous des strophes? Elles n'ouvraient point nos plaquettes aux dédicaces délicates, bien qu'elles fussent plutôt minces, et si nous leur lisions des stances. Elles disaient des phrases vagues, en songeant à des catalogues. Nouveautés, dentelles, réclames, de blanc tous les rayons, plumes, blouses, manchons, serviettes, jupes. Ah, laissez-nous bourrer nos pipes. Car c'est vous, écho de la mode, qui faites pâlir l'Iliade, et qu'on préfère à l'Énéide comme au discours de la méthode. Ami, pourquoi cette colère et ces grincements de ta lyre? Je t'écoute, muse, qui parle de tubéreuses et de perles, et conseille que je profite du monde comme d'une fête. Que t'importent toutes ces choses, puisque les lèvres que tu baises frémissent et serrent tes lèvres, qu'elles n'épellent point les livres, qui vivent aux bibliothèques et ne sourient à tes itaques. Que t'importe si dans ton rêve tu sais voguer vers une rive, branche molle, lente colline, ou des oiseaux couleur de lune, dans une rouge odeur d'automne, chante au bord d'une fontaine. Et si, lorsque tu t'en retournes, loin de tomber aux heures ternes, après la mort du sortilège, tu trouves près de ton visage un visage qui te sourit et prolonge ta rêverie.